Azul fell-awen s umata, snufkeɣ-d ass-agi xalti Tamenṣurit i wakken ad aɣ-d-tawi taḥbult n tmellalin n At Menṣur neɣ mcewca. Azul fell-am a xalti Ɛaqila. Azul a Nadiya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍeḍ, nusa-d ad nexdem taḥbult n At Menṣur, ad s-nɛiwed daya. Ncallah, tikkelt ad d-teffeɣ ack-itt. Ncallah. Am tebraryin-nni n wass-nni. Mazal ad nernu, ad nernu, ad nesmuzget, ad nernu nwala-t nniḍen. Ncallah, mazal. Ad nemmekti akk. Mazal tagzart ujenwi, mazal. Mazal, mazal kullec. Ncallah, nwala tagi akk Leqbayel, yak? Ncallah, ncallah, ad ɣ-yeḥyu Rebbi, kemmini s teɣzi leɛmer-im, i warraw-im, s teɣzi leɛmer n warraw-im, yeǧɛel Rebbi lbaraka deg uxxam-im, ad yeǧǧ Rebbi fell-am sser, ad kem-yeḥyu Rebbi, ad d-teskaneḍ i lǧil n lǧil, wigad n zik. Ncallah ya Rebbi. Atan txeddmeḍ tameslayt-nneɣ, teḥyuḍ tameslayt-nneɣ, teskareḍ-tt-id, teṭṭes tuɣal ad d-tenker. Nekkni daɣ ad ɣ-yeḥfeḍ Rebbi arraw-nneɣ, ad ɣ-yeḥfeḍ Rebbi i warraw-nneɣ. Ig Rebbi nxeddem alaway n lɛali, ncallah ad yesɣezf Rebbi di lɛamur-nneɣ, ncallah ad netbeɛ tameslayt-nneɣ, ad netbeɛ lecɣal-nneɣ n zik, ad netbeɛ tajaddit, tura ad d-teḥyu. Ncallah ya Rebbi. Xalti Ɛaqila tessewjed-d ihi kra n yisufar, timellalin, tamtunt n lgaṭu, ciṭuḥ n wewren, ad texdem ciṭuḥ n lemleḥ, bien sûr, akken ad tmelleḥ, i wakken ad wen-d-texdem taḥbult n tmellalin neɣ mcewca. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-teffeɣ tvidyut, ad twalim taḥbult ay acek-itt. Tanemmirt-nwen.